teeme veel ühe korra. See algab erakordselt imeliselt, nagu ma arvan, et kui ma vähekene püüaksin, siis ma sakeksin veel rohkem. Okei, ühesõnaga siin selliseid tabeleid on vähe, sellepärast, et enamus sellest mängust on sul mingisuguse kaardi peal, kus sa pead värke korjama. Ja ta meenutab mulle pigem oma gameplay poolest seda mõmm, mis see oligi. Legend of Zeldat, Breath of the Wild, mida väga kiidetakse, aga mis mulle nii väga tegelikult ei istu isegi. Jääkõ. Aga selliseid tabelid, kus koha peal see nüüd mingisugused jooga jooksed ja asju teed, siin on üllatavalt vähe. Sellepärast, et okei, okay, no võib-olla tegelikult siis mitte vähe, aga kuna siin mul on vaja mingisuguseid vault keysi, siis mul on mõtekam esimene jooks teha siis lihtsalt edasi aeglaselt, et ma korjan endale rõngaid. Ei, ei, ah, mine karu kohtadesse, fucking bullshit. Hirve jumalad. Mis tähendab seda, et ma teen seda tabelit siin tõenäoliselt veel ühe korra. Sellepärast, et siin peab olema, me vaadame palju seal alguses neid rõngaid oli, aga ma pean tabeli lõppu jõudma siis teatud arvu rõngastega. Kuidas moodi ma sellest mööda rendasin? Oh, imeline, ma sain siit endale rõngaid juurde. Seal paremalt poolt minnes oleks saanud ka tõenäoliselt. Nii, imeline. Ma loodan, et 65 rõngast on piisav selle tabeli jaoks. Oh, erakordselt imeline. Ma teen ühe korra veel, sellepärast, et siin nüüd ainuke asi, mis mul tegemata on, on siis selle S-ajaga, ehk siis 1.15. Mis saab olema väga tõenäoliselt keeruline teha. Pekk. Kuigi ma enam ei tea. Sellepärast, et siin osad tabelid, esimene tabel näiteks, oli see, kus koha peal seal oli praktiliselt või tähendab, ta oli raske, see võttis mingisugune 5-6 traid selle jaoks, et saada esimeses tabelis see S-aeg, sellepärast, et see oli mingisugune 0,3 sekundit, vist või midagi siukest oli lõpuks see, kui palju kiiremini ma seda jõudsin teha sellest nõutavast ajast siis. Aga miks me saame siin teada? Ei ole nii! Okei, okay, siin koha peal jäi 2 sekundit puudu vä? Ah, 1.15! Ah, okei, okay, never mind! Ühesõnaga terve tabel tehtud. Okei, okay. Ehk siis see ajaliselt ei ole nii hull. Või siis on see, et siin vist kehtivad need päris kaardi peal olevad need boonused ka, mis sa oled saanud, et sa attack oli tugevam, sellepärast ma lõin. Hea küll, see salvestamine ei pane ennast just ise kinni, because of reasons. Aga me tegime selle siit koha pealt nüüd ära ja me lähme
edasi värki tegema. Ja see on see nii-öelda siis põhikaart, kus koha peal sa siin käid ringi ja teed mingisuguseid asju. Ja mul on... ma eeldan vähemalt, et see on esimene saar või midagi sellest, kus koha peal me peame siin asju kurjama ja tegema. Me saame vähekene ekspil. Me saame siit hoopis sellele südame, kas oli vist see, kus ma sain juurde neid kilpe, mis mul pole õrnaimugi, mis see teeb. Et kas jätab mulle rohkem neid rõngaid alles või on see midagi muud. Põrgu küll siin on vaja tulla tagasi öösel. Ja nüüd on eriti tore see, kus koha peal... Et mida ma teen siis nüüd selle aja, kus koha peal mul ei ole siin ööd? Okei, lähme sellega kaklema. Lähme sellega kaklema, kuigi see ei ole ka väga tore sellepärast, et siin on Squid, oli vist selle bossi või Titan on vist õige nimetus. Nii, ja ta tuleb iga mingisugus ajatagant sealt ühest kohast mööda. Ja kui sa sellel ajal seal oled, siis on kõik hästi, aga kui ei ole, siis sa pead passima. Mida ma vist pean hakkama siin nüüd tegema sellepärast, et ta isegi ei tiiruta siin üleval, sa peaks tulema siit sealt kusagilt. Aga kuna mul ei ole siin vist läheduses mitte midagi muud tarka teha, sellepärast, et siin on mingisugused südamed, mida mul otsaselt üle vaja, ma peaksin tegelikult minema Aimiga rääkima, siis mul ei ole kahjuks võimalik mingisugusel moel seda aeg edasi lükata. Efit, siin lähedal oli mingisugune süda kusagel. Lähme teeme siis seda, kuigi need südamed on... Okei, see jõbu tuleb. Kõige tuledam on see, et ma tapsin ühe korra ära tegelikult juba, aga siis mäng jooksis kokku, sellepärast, et ma ei tea, kas see on nüüd emulaator või see mäng on see, mis siin paneb näkku. Jaja. Tuleb siia selle raja peale tal lüpata ja siis boostiga järele joosta. Ta hakkab varsti tulistama. Ja siis ma teoreetiliselt peaksin tootsima. Eks ma tuli talle juba järgi jõuda, nii kui vist isegi jõuame. Ja nüüd on see koht, kus koha peal ma pean nende lühikide eest eema lõppuma, aga siis me katame tere. Kuna need persed on alguses hästi suured, siis ma kartsin, et ma pean siin, ma ei tea, mis ime asju tegema selle jaoks, et ma saaksin normaalselt teda ära tappa. Aga tuli välja, et enamus nendest siis suurtest kollidest on tegelikult üsna kergesti ära tapetavad. Nii ma olen siin koha peal. Lähme vaatame, kui me leiame selle siit ülesse. Õnneks hakkab meil öökati jõudma ja ma saan sinna tagasi minna. Hea küll. See oli nüüd see koht, kus koha peal mingisugune hint oli. Et kõik vaenlased respawnivad, et kui on selline siis star shower või midagi sellest. Okei. Okei, aga see tähendab selle koha pealt äge, et mul ei ole sellist eventi ennem olnud. Jaa...
see nüüd siia sellesse salvestamisse külge jääb, on tegelikult hea. Ja minu tegelikult küsimus on nüüd see, et kas minu need ära tapetud bossid tulevad ka tagasi või ei tule. See on erinevalt värvi nagu need tähe tükkidega, ma ei ole kindel, et neil mingisugust seda vahet on. Ja nüüd on see, et meil on 58 seda koini, millega ma saan kalal käia, minu teada. Ma olen ainuke asi, mida ma sellega teha saan. Et ma olen ühe korra käinud ja sealt see päris head nenni, et siin tulid need shortcutid, et ma sain teleportida. Ja see on keegi lõiva. Ei tea, mis see siis on. Võiks ma jäängi sinne korjama, et seda siis ei ole. Ja ma nüüd ei tea, kui palju neid koine on vaja sellepärast, et ma käisin siin ennem kalal ja ma püüdsin päris pikalt seal neid asju. Ja tundus, et ma ei saa sellest loogikast aru, et mul nüüd see seal keerleb ja see on see slot machine, aga et kui ma korjan neid mingisugune kolm tükk ära, et siis jäävad nad seisma või nad ei mida nad seisma jäävad? Nüüd või? Okei, siin on vist see loogika, et ma korjan neid ära ja siis on see, et kui ma olen piisava koguse kätte saanud, siis nad jah, kuna ma ei saanud sõtt midagi, siis ma sain vist 164 või? Või tähendab õigemini 100 sain siis juurde. Hea küll. Okei, kõik need suured on tagasi. Mis on nagu lasta praegust olla? Sellepärast, et see võib olla selle koha pealt hea, et kui need kõik suured tagasi on, et siis ma saan nad uuesti ära tappa, mis tähendab seda, et ma saan siis neid keere juurde, mis lõppkokkuvõttes tähendab seda, et ma isegi ei pea siin väga palju nagu spetsiifilisi vaenlasi ära tapma, et siin on mingisugused towerid ja mingisugune ninja oli vist üks nendest vaenlastest. Ei ole öö läbi juba ja nüüd on kõik vä. Ongi nii vä. See on nagu lihtsalt tardid. Selge. Lähme vaatame, mis asi see siin on. Aga nüüd see on tegelikult see, kus koha peal 99% sellest minu lemmik. 99% sellest mängust siis tegelikult on, et sa jooksed selle kaardi peal ringi. Tal on mingisugune tähe asjandus sinna juurde tekkinud. Kuidugi see nüüd on see, et on tugevam või ei, palun jookse sealt lihtsalt ülesse. Palun jookse lihtsalt ülesse sealt. Ette. Nii, ja nüüd on meil viimane kapp. Muidugi on see, et ma olen oma selle löömise oluliselt. Ei, ei, miks, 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 mille pihta ma läksin, miks? Sellepärast ma vihkan seda konkreetselt bossi. Ja siin lihtsalt on see, et juhtuvad mingisugused
random asjad. Ja siin on see, et ma saan aru, kui ma selle punase portaliga pihta saan. Teeme kohe varsti uuesti. Ja punase portaliga pihta saada, aga seal üleval olles ma ei... Õnneks ma salvestan. Ma saan pärast vaadata nagu, et mis ma seal nagu nii valesti tegin, et ma sain pihta, kõik kui ma rõngad kaotasin. Ja okei, okay, see kord ma sain aru, ma sain sellega pihta, fine. Mis on hästi tore see, et see tegelikult ei olnud ikkagi vist pihta saamine sellepärast, et millega ma sealt ülevalt pihta sain, millega ma siit pihta sain. Oh, see on nii tore, kus koha peal on see, et see peaks olema selline mõnus, rahustav tegevus, kus koha peal sa õhtul võtad endale paar sõpra ja siis sa seal koha peal mängid. Ja siis on hea tore olla, mitte ole see, kus koha peal sa ennast effing seaks vihastad sellepärast, et see mäng teeb lihtsalt mingisugust kuradi ropud sõnad. Ma usun seda nüüd, et kui ma selle sinna lõpuks ära tapan, siis mäng jookseb kokku. Sellepärast, et selle trussi ära tapmine on millegi pärast erakordselt raske. Nii, mine sinna koha peale, sõida lähemale. Nii. Ja. Ma saan aru, kus koha peal ma nagu imen ja ei oska ja muud asjandused, aga siin oli lihtsalt see, et mingisugused because of reasons asjad juhtusid. Palun ütle, ma ei saanud sellest mitte kui midagi. Ma ei saanud sellest keeri, ma ei saanud sellest mitte kui midagi. Mis selle fucking point oli? Mis selle fucking point oli? Lihtsalt raiskasin aega. Okay. Las ta olla. Ole nupp. Läheme vaatame siis teisi asju, mis me siin teha saame. Anned, siin on sõber, kes tahab surma saada. Ja nüüd, kuna meil ei ole siin praegast hetkel rohkem bosse, siis ma saan veidikene seda rääkida, mis pärast see mäng on siukene kahtlane. Või noh, õigemini on see, et... What the fuck? Või noh, ma oleks eeldanud Sooniku mängus seda, kus koha peal, et see on platformer. Mitte ei ole see, et me siin et selle Legend of Zelda moodi me käime siin ringi ja... Teeme mingisuguseid värke. Okei. Ma vajutasin kirekit. Aga ilmselgelt ei oldud sellega nõus. Ja kuna meil on nüüd siin öösini aega, siis me teeme värke nii kaua. Nii, me saime siit ühe südame nüüd kätte. Ja need südame asjandused, ma arvasin, et see on nagu ressurss, et sa kulutad ära mingisuguse ühe checkpointi või mingisuguse asjanduse lahti tegemiseks. Aga see on kumulatiivne mõne sõna. Vaid, et need on pigem sul või noh, sul on vaja nagu teatud number neid selle jaoks, et lahti teha. Et see ei ole see, et sa pead 30 punkti või midagi siukest ära raiskama selle jaoks, et siis ühte kindlalt kohti lahti teha, vaid et sul on ala vaja 100 selle jaoks, et üks või teine level asjad koha pealt avada. Nii, meil olid lillad mündid selle jaoks, et saaksime. Huvitav, kus mõte, kui me siit nüüd alla hüppan, et kui halb mõte see on. Sellepärast, et enne nagu siit alla
selle kohta öeldakse epic skills. Sest seal oli kindlasti mingisugune teine ime ja tee, mida pidime oleks pidanud jooksma. No, lähme vaatame siis edasi. Nende trussidega. Ta isegi ei näita, kas ma olen nad ära nagu kakelnud või mitte. Fine. Siin taga on veel üks süda, mis mul on vaja saada. Seda trussi ma vihkan. Me ei ole mõistunud nagu nende eesmärki siin koha peal. Päriselt või? Ma nüüd tahan nutta sellepärast, et ma ei julge ütelda, mitu korda ma olen seda jätnud korjamata. Sellepärast, et ma olen arvanud, et need on selle kohaliku highway mingisugused peatused. Huvitav, kas ma saan siit koha pealt sinna üles seda. Ei saa vist. Okei. Lähme siis tagasi. Õnneks sinna vette kukkumine ei tähenda seda, et mul ära võetakse need rõngad.